بسم الله الرحمن الرحيم. 389-нчю гьадис. «Къул гьуваллагьу агьад» деп айтылагъан сурат бар чы, шону сыйлылыгъыны гьакъындан хабар. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله, Айшат хабарлай, анабыз, Аллагь рази болгъур, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам بعث رجلا على سرية, бир гишини йиберди бир аскерни башы этип. Оьзю бармагъан дав, сария деп айта. Оьзю баргъан давгъа гъазават дей, Пайхаммар оьзю болгъан давгъа. فكان يقرأ لأصحابه, бу аскерни башын тутгъан адам намазда даим في صلاتهم охуйгъан заты не болгъан? فيختم به قل هو الله أحد охуй болгъан. Алгьамдан сонг башгъа аятлар охуса да, арты булан Къулгьуну да охуй болгъан. Я, булар тамаша болгъан. فلما رجعوا ذكروا ذلك لرسول الله. Олар, аскер, солдатлар къайтгъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына эсгерген. Я, шулай даим башгъа сурат охуса да, Алгьамдан сонг арты булан Къулгьуну да охуй эди деп. فقال, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: سلوه لأي شيء يصنع ذلك. Сорагъыз о адамгъа, негер эте экен дагъы шолай. فسألوه, булар сорагъан. فقال, о гиши айтгъан: لأنها صفة الرحمن. قل هو الله أحد да Аллагьу Тааланы сыфатлары бар деген. Аллагьу агьад, Аллагь бир, الصمد, لم يلد, тувмагъан ва тувма да тувмажакъ, огъар ошагъан да ёкъ деп Аллагьны сыфатлай, Аллагь бир экенин, уллулугъун. Дагъы она себеби, шо саялы сюемен деген. فأنا أحب أن أقرأ بها, шону охума сюемен намазда деген. Къара, неге олар Къулгьуну сюе? Неге тюгюл эсе олар Пайхаммар гелгинче ханчагъа, кёп тюрлю затлагъа къуллукъ этип тура эди. Гьали бир Аллагьгъа къуллукъ этебиз деп, шо бир Аллагьны бирлигинден леззет ала болгъан, шону айта туруп. Дагъы, فقال رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи васаллам айтды дей огъар. О адам, мен сюемен шону охума деп айтгъан заманда, أخبروه, сиз о адамгъа барып хабар беригиз. أن الله تعالى يحبه, Аллагьу Таала ол адамны, ай, шо аскерни башы болгъан адамны да сюе. Неге сюе? متفق عليه, токъташгъан гьадис. Неге тюгюл эсе, Аллагь сюеген затны эте деп англатгъан шо. Шо قل هو الله أحد, Аллагь сюеген зат. Ким Аллагь сюеген затны этсе, Аллагь ону да сюер деген. Бу гьадисден англашылды, нечик асгьабалар бир азына бир тамаша затны гёрсе, алгъасап Пайхаммаргъа барып сорай болгъан. Шону мекенли англамакъ учун. Дагъы бу суратда англатды, قل هو الله أحد, Аллагь бир деп айтгъан сонг, الله الصمد деди. Ай, арив маънасы шончакъы да, Аллагьдыр инсанлар бары да оьзлени гьажатларын, къуллукъларын къаст этилеген Аллагьдан тилеген Аллагьдыр, аркъа таяв. Самадны маънасы шо. Только шо Аллагь оьзю къаст этилеген бар къыйынлыкълар болгъан заманда. Герти кюйде. Амма булай дохтургъа барма ярамай деген зат тюгюл. Къастынг, юрегингни шо Аллагь болдуражакъ деп тутма тарыкъсан. Англашылды, бир намазда Алгьамдан сонг Къулгьуну охуп, арты булан قل أعوذ برب الفلق ны охусанг да ярай, قل أعوذ برب الناس ны да охусанг да ярай. Гёрдюнг, бир сурат охуп, Аллагьу акбар деп рукугъа барып алма тарыкъ деген зат ёкъ. Арты булан дагъы да суратлар охумагъа, узатмагъа ярайгъанлыгъы. Гьали сен шо асгьаба этген затны этемен деп, гьар намазынгда Алгьамдан сонг Къулгьуну охуп, дагъы да сурат охуп турсанг да, не сурат охусанг да, Къулгьу охуп турсанг да, къошуп ярайгъанлыгъы англашылды. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.